Ibiganiro. Ni ibiganiro hagati y'ibihugu. Ntihareke kuba agasotoro k'igihugu kimwe ku kindi. Ntibaganire. Niba ufise ibintu ugomba mu gihugu kanaka udafise iwawe, ureke kuvyiha ku nguvu. Burya akarere karamaze kumenya ukayogoza uwo ari we, ibiteye ingorane ivyo ari vyo. Bicare baganire. N'ahandi hoho nibaza yuko uko biri kose izogorana. Nagira nce umugani w'abarendegere, mugabo ndabura niveau patriotique abantu bagezeko. Burya Abarundi twese tugiye hamwe, urugo rwose rugatanga 10,000 cyangwa 20,000, rwose tubu rero tugira duterere igisoda cyacu. Twongereze Tukigurire Sukhoi 57, ya ndege yo gucunga imbibe zacu. Twoyigura. Yego kabisa. Kandi abavyumva, jewe nzosaba uruhusha twiyandike, tugire pétition wese, Umurundi wese akeneye gutera intege no guterera mu kibazo cy'umutekano, kuko turafise abansi, duteretanye amafaranga dufise, abari muri diaspora, abari ngaha, n'ubundi effort de guerre kera yaramaho. Twebwe tuteranye, tubaze, batubarize ibeyi Sukhoi 50, kuko aba nta Sukhoi 57 bafise. Abo ntayo bafise. Nimpu. Abantu mwese. Reka nkangurire Abarundi gukunda igihugu no kumenya iyo cavuye. Amahoro n'umutekano dufise vyatwaye ibiguzi by'abantu benshi. Burya abantu barondeye amahoro n'umutekano, habaye des sacrifices zikomeye. Hari abapfuye. Hari abapfuye, hari abamugaye, hari abamerewe hari nabi. Abitanze. Bitanze. Rero hakuhuza ikindi kintu kitwambura aya mahoro n'umutekano dufise, buri Murundi wese avyiyumvire ko neza. Uravyumva? Ego. Nimba dushobora kugira ico duterera kugira ngo igihugu cyacu kigumane amahoro n'umutekano, tugikore. Ya apôtre, turiko tugira ku musozo w'ikiganiro, ariko hari akantu nashaka kugarukako, kumbure na kerekeranye n'iki gihe twe tubayemwo. Kongo, Uburundi, Tanzania, Kenya, hamaze iminsi ariko aravuga ibibazo mu karere. Ibi bibazo tuvuge ko byozokemurwa n'iki? Mubona ku bwanyu byotororerwa inyishu nande? Ibiganiro. Ni ibiganiro hagati y'ibihugu. Ntihareke kuba agasotoro k'igihugu kimwe ku kindi. Ntibaganire. Nimba ufise ibintu ugomba mu gihugu kanaka udafise iwawe, ureke kuvyiha ku nguvu. Mugiranire amasezerano yo guhanahana ibidandazwa. Mugabo kwibaza yuko wewe ushaka yuko uzoyogoza akarere kose mpaka bakwemeye canke bakubashe ku nguvu, ntibizopfa bikunze. Ntibizopfa Ntibizopfa bikunze. bikunze. Rero burya akarere karamaze kumenya ukayogoza uwo ari we, ibiteye ingorane ivyo ari vyo. Bicare baganire. N'ahandi hoho nibaza yuko uko biri kose bizogorana. Nagira nce umugani w'abarendegere, mugabo ndawuretse. Bizogorana. Ndawuretse. Ubwo nyine abo barendegeye canke se ntiwakuca. Yego. Nayo abandi bo bibaza ngo bazotera bafata igihugu, biragoye. Biragoye. Niyo bavuga ngo ingumba itazi ikibi Irigata ishenye. Irigata ishenye. Irigata ishenye. Jewe abo nohanura boreka. Boreka. Bareka kwitanya n'igihugu cacu kuko Umurundi ntaco ateka kibagize. Wowe ku bwawe Umurundi yotekana, icyo kuvuga ngo M23 Abarundi bazoyumva mu minsi iza, abantu batekane, bariko barasoma, bariko barabona ibyo, ubwo busesenguzi buriko burabera hirya. Mbeba boyumva gute? Rega turayizi. Abarundi barayizi. Barazi n'abari muri yo. Barazi n'ibikoresho ifise, aho biva n'ingene vyitwa n'uko bingana. Abarundi rero nibareme, kuko iyo kizigenza avuze ati nimureme, dukwiye kurema. Ingabo zacu ziri ku rugamba. Ahubwo wanashaka jewe nuko nyine batobitwemerera. Jewe burya barya abantu Abarundi bose bakwiye gutera, guha morale igisirikare. Gushigikira igisirikare. Igisirikare. Abantu bose bagakotiza abasirikare bacu ntibabura amazi. Hanyuma tugabwira abashira bari ku rugamba kumwe Dawidi yabigira. Tubari inyuma. Nimba Uburundi bufise ibikoresho vy'intambara, ega rero biba vyabuzwe amafaranga y'igihugu. Mugabo kubera niveau patriotique abantu bagezeko, burya Abarundi twese tugiye hamwe, urugo rwose rugatanga 10,000 cyangwa 20,000, rwose tubu rero tugira duterere igisoda cyacu. Twongereze Tukigurire Sukhoi 57, ya ndege yo gucunga imbibe zacu. Twoyigura. Yego kabisa. Kandi abavyumva, jewe nzosaba uruhusha twiyandike. Tugire pétition tuti Umurundi wese akeneye gutera intege no guterera mu kibazo cy'umutekano, kuko turafise abanzi, duteretanye amafaranga dufise, abari muri ya diaspora, bari ngaha, n'ubundi effort de guerre kera yaramaho. Twebwe tuteranye, tubaze, batubarize ibeyi Sukhoi 50, kuko aba nta Sukhoi 57 bafise. Abo ntayo bafise. Nimpu bafise bene combien tariko twe dukeneye yayindi ibiri équipée n'amaradara akomeye kugira ngo kubw'umutekano wacu twe turayigura. Tukayigura. Turaterera igihugu. Turagura Sukhoi 57. Urabibona ko bishoboka? Byoshoboka. Byoshoboka. Ahubwo ntitwogura imwe, twogura zitatu. Buri mu diaspora wese akenewe igihugu gitekanye, kirindwa, umwase ntaze arivuga ivyo yivugisha, adufashe dushireho uburyo bw'uko amafaranga aba canalisé, twebwe tuyakwize, tubabwiye tuti: "Genda mugure Sukhoi 57." Sukhoi 57. Tuyibashikirize ku mugaragaro tuti: "Abarundi biyemera, bakunda igihugu, turindira igihugu, turaterereye igisirikare cyacu mu kigoro mugira, mu bwitange mugira, ndazo bishize mu kuboko." Nawe dushyize mu kuboko. Umwasi azoza aramenye yuko ahure Abarundi n'ibibazo. bose bajya bakaravya. Ibyo ntibishigikiye wacu. Gikomeye ni Ndabishigikiye. Aje na jewe uko Cameraman. ndashaka. Nta mwaka wohera tudafise Sukhoi 57 nka zitatu canke zine. Zo gutererana kw'igisirikare. Yego. Apôtre, ico kibazo ahubwo reka ngire ko ndakibaza. Niko tubona His Excellence yamahi umwanya w'abantu baterera ibyiyumviro cyangwa se n'ibibazo babaza. Nta kuntu wozokibaza nawe, canke se hari iyindi nzira uzobicishamwo? Kuko ni ikibazo kiri pertinent, ni ikibazo gikomeye kandi ciza, kuko Abarundi nibaza ko bariteguye kuba boshigikira igihugu, kuko nimba abari ku butegetsi bavuga bati: "Twebwe Reka turasaba nakubwire, abantu mwese." Reka nkangurire Abarundi gukunda igihugu no kumenya iyo cavuye. Amahoro n'umutekano dufise byatwaye ibiguzi by'abantu benshi. Burya abantu barondeye amahoro n'umutekano, habaye des sacrifices zikomeye. Hari abapfuye. Hari abapfuye, hari abamugaye, hari abamerewe hari nabi, abitanze. Bitanze. Rero hakuhuza ikindi kintu kitwambura aya mahoro n'umutekano dufise, buri Murundi wese avyiyumvire ko neza. Uravyumva? Yego. Nimba dushobora kugira ico duterera kugira ngo igihugu cyacu kigumane amahoro n'umutekano, tugikore. Sukhoi 57. Yego. Igugwe. Igugwe. Ico ni iciyumviro. Tuzigure. Ako His Excellence uko biri kose ya abagiye bara yo baraba. Ega si amafaranga menshi. Yo baraba utamu podcast His Si Excellence. amafaranga menshi. Oya. Urugo rumwe rutanze aya, buri muntu wese avuga ati: "Dutanga 10,000 cyangwa 20,000," dupfa kumenya. Ahubwo ndaja kubaza abantu bashobora kuba bizi twese nka nisiti kugwa amafaranga angahe, angahe, amadolari angana iki, angana gute, nimba twoyegeranya ababishobora, buke buke, tubisabire uruhusha, baruduhe, berekane ingene amafaranga yo kwegeranywa, abe canalisé. Abe canalisé mu nzira neza. nziza. Twe twabikora. Kandi Abarundi bariko baranyumva aho bari, ni akamo ndabateye. Muri commentaire abavyeyi babishiremo. Babishiremo. Hanyuma twebwe niba bishoboka, tumaze kubona yuko benshi bavyumva, tuzobisabire uruhusha. Mu ma commentaires ngira ngo tuza gusoma ya mbere, turaza guhera ku bari pour n'abatari pour, abavyemera n'abatavyemera. Abavyemera turaza kuraba igitigiri. Ubwo nawe uzodushikira. Ndaho dushika. None aya makuru aranyegera? Nibaza ko bayumva. Barayumva uko biri kose, mbona arabona n'abantu N'abatayumva benshi. naho, tukaramuka tubonye yuko bishoboka, tuzitora abagabo b'injyamunyu, tube tuti ngo tuje kubaza. Ngo tuje kubaza. Hama tuzogende dusabe umubonano nyakubahwa arongoye igisirikare cy'u Burundi cyangwa umukuru w'igihugu, tuti: "Tubwire, twe dufise icyumviro ciza kimeze uko." Birakunda. Birakunda ico ciyumviro uko biri kose, nibaza Bikunze, tujeko. Ni wayari mureka, uwundi akaheba Primus Ifana. canke Amstel imwe, n'akantu gato, mugabo kagiye kegerana, igihugu twocekipa neza, hamwe tugishirako ebana tukizungurutsa ama drones imbibe zose. Abo biyumvira ko bazogitera baka Aya nivyo. baza bagahura na N'ubu bitaraba. N'ubu bitara ntibikunda. Ntavyo boshobora no Ntibikunda. Oya. Noneho bibaye ibyo barakandi karusha. Ariko kame murumva, ni fier ku muntu w'umwenegihugu avuga ati: "Nanje ndavuze icyo naterereye." None Buyoya kiriko arasana n'aba bandi bari mu mashamba, nta mafaranga yatwara abantu, Ahubwo icyo yitwa ngo ni effort de guerre. Icyo kintu kirakomeye ko no ntari Kandi yagiye kurasa nimba amahoro. vyarabaye icyo gihe bagiye kurasa abantu, Abarundi nyene bagenzi babo. Yagiye kurasa amahoro. Yagiye kurasa amahoro. Wewe tubikora. Uyu munsi batwo abantu boterera bagamije kuja kugwira iki, gukingira ico gihugu n'ayo mahoro Abarundi bafise. Nibaza ko bobikora. Ni ukuri. Bobikora. Nyine Uko cyubahiro biri mukuru w'igihugu, nimba ashobora kutwumva, inzego z'umutekano zo kuba zitwumva, dutanguze iyi muvumo y'Abarundi Y'Abarundi. bakunda igihugu, bashobora guterera umutekano w'igihugu no kwivuna abazi, batureke tuzugure Sukhoi 57 nka zibiri canke zitatu. Yego, ico kintu nico. Reka dusabe His Excellence nyine icubahiro mukuru w'igihugu c'u Burundi, niyaba yumvise kino kiganiro canke se hariho n'umwegereye ashobora kumva kino kiganiro, wosanga nabo bacige ko neza. Kumbure apôtre bazamuha umwanya canke n'abandi bagabo nkuko yabivuze b'injyamunyu, batanga ico ciyumviro, kandi uko biri kose abantu bazogishigikira, kuko ndibuka hari igihe higeze kubaho ibintu ngo amatora ngo ntazoba mu Burundi ngo hatarose imfashanyo ngo zabanaka, mugabo Abarundi baraterereye amatora, amatora agenda neza. Ako n'aka geste keza. N'aka geste keza. Hamwe n'abana bacu tuzosiga tubabwira tuti twebwe mu gihe cyacu harageze igihe umwansi atudundumira, turabona tuti ntibishoboka, turaterera igihugu, tugura indege y'intambara. Indege y'intambara. Muze mukure mukunda igihugu, mwanke agasuzuguro, muzoshinga ikirenge mu cabasokuru, ibyo bakoze namwe mukore ibirenze. Burya ryoba ari ikintu ciza dusigiye abana. Ako sindagira amahirwe yo guhura n'umukuru w'igihugu. Hari utubazo twinshi nkuriko rugenda ndamwibariza, ko abantu benshi baba bafise ibibazo ibintu byubaka. Nukuri. Nk'icyo ngize amahirwe yo kumushikira, hari n'uwundi muntu yabajije ikibazo, ndavuga ati ngize amahirwe yo kumushikira nk'umukuru w'igihugu, nkaraba nawe ico aciyumvirako, kuko uko biri kose nibaza nk'iciyumviro nk'iko ni iciyumviro gikomeye. Ubwanje nico. Ni iciyumviro c'indege Sukhoi 57 y'intambara. Y'intambara. Yego, vraiment. Aka kantu niko reka tukanota ahantu, turindire feedback yo muri commentaire, twumve abantu icyo baza kutubwira. Uko biri kose nibaza ko ico ciyumviro bagishigikiye, ejo Abarundi bazogikora.